Яштака пӳ-силлӗ пулас тесен фитнес-аэробикӑпа туслӑ пулмалла. Спортӑн ҫак тӗсне суйласа илнисем ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртура тупӑшрӗҫ. Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче Раҫҫейри 800 ытла спортсмен пулчӗ. Чаршав хыҫӗнче спортсменсем ҫан-ҫурӑмне ҫемҫетеҫҫӗ. Вӗсем хумханни тӳрех сисӗнет. Анчах куракан умне тухсанах вӗсем кун пирки манса вӑй-халне шеллемесӗр тупӑшаҫҫӗ. Хусан, Тольятти, Йошкар-Ола, Челябинск. Тӗрлӗ хуларан килнӗ спортсменсем чӑвашсенчен тӗслӗх илеҫҫӗ тесен те йӑнӑш мар. Чӑваш Енри фитнес-аэробика федерацийӗн ертӳҫи Оксана Вербина каланӑ тӑрӑх, ачасен 60 проценчӗ ҫак спортпа туслӑ. Пӗчӗкскерсем йышӗнче ҫак хисеп малашне татах та ӳсессе шанать вӑл. Ӑмӑртура шкул ачисемпе ача садне ҫӳрекенсем хип-хоп аэробика, степ аэробика, акробатика, рок-н-ролл енӗпе ӑсталӑха тӗрӗслерӗҫ. Эпир Комсомольски районӗнче пурӑнатӑп. Эп аэробикӑна килнӗ, мӗншӗн тесен эп ташлама юратап. Шкулта эпӗ чи хитре ташлаканни. Эпир кунта Sweet Baby ятлӑ командӑпа ҫӗнтерме килнӗ. Ҫӗнтерме килнӗ, ҫӗнтернӗ. Каҫал хӗрӗсем маттур та хӑюллӑ пулнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ачасен ӳсӗмне тата дисциплинӑна кура хакларӗҫ. Чи хастаррисене парнесемпе тата хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Бахтияр Велиев.